Kukite khangthu dinga ana um khalou, the first Kuki King Chilli Eating Challenge Competition ana kichai tan. Hiche hi mi 25 panna lan ahi. Oh my God, kati kithing nalai e. Program kipan man louvin. Sei ding umlou. Haopu kap tang. Wah. Chai. Ma khun aniak chai kan ka bak pai ya. Second chi tha. Ma khun aniak chai. Complain sei tau la mi bot kikoi ai chu, tang hin sei diu chu. Nom mo sei ve nang na chai phot tau, nom mo hei kati lang nang na lai e. Oh my God. Kikap man lou e, tu chunga kikap man top lou. Heo, samong. Puel dong ngal na samong mong. Hello, sopite ho, nabonchauvin jan pha, pung hi pung 10 lang hung val tan, kakipah e. Kahin seigot pen chu thupi jong ahipoi. Tuni chan chun phone hin bolna live in jan hi masa a, social media a, the first Kuki King Chilli Eating Challenge tia kahin so u chu, atah ham jou ham tia hin dong jong he. Hom sau sau jeng nalai jin, ipi jong na tun lha kahin seinom chu hiche the first Kuki King Chilli Eating Challenge a chu. Challenge chu ana che tha tan, kipa um tah in pasal mi 35 val langin panna lauvin ahinla. Anikho hung lhun phat in, apet tah in na, mi 10 lang tabang a ki resign uvin, ati jauvin, ati jauvin kiti la se lang tah ni gel deu ahin, malcha vum hi la hung kikoi chu avet na le, ti sei dam, alunggel uva, um chu ta kibang talou, hijeh a chu amaho chun petpet a ki resign u ahitan. Hiti chun ijakai chu kana bol uvin, kipa um tah in. Igamsung uva dia nom khalou, mi khat te dinga chu seiset ong kachan maithei u. Ipi gal le tol boi lai tah a hiche malcha kineh tet pou nabol ham nati maithei u. Jong a leiset mihem, mihem lunggel a kibang pon, ilunglutna vang achom chom ahin. Phat, volunteer ho panpi phat um intin, agenthei ho panpi phat um intin, ahilouleh khatvei kisuhhalna jat chom chom um intin, bolpeh lele hilou na. Jat jat hitia chu leiset khantouna dungjuiya chu, keiho team ho jong chun malcha kineh tet hi bol leu hen, mi jong thanom chan hung pang intin, tin kipapi na jal a kipaman jong chu sempeh u hite tia hi kana kihou u ahin, kalunggel bang tah uva chun ache lha pon, hijongle anasa mama jengin na mihem ho chu. Keiho lunggel a chu pumkhat pumni aneh uva, athah tave kei hai tange, surrender ahin ti diu ham kati lou, chuchu ahi tapon na, eiho Kuki chate jong malcha neh langa world record kai thei ding jong mi um tauvin, amaho chu koi ham, laiya alim ahung kitah doh ding ahin na, kipa um mama jengin. Kavet jong na kati jai jeng ahi, tua hi isei a la nom a nom ahin. Hung ve leu chun anasat dan dan chu, amitlhi u jong pot lou a, pum 15, pum 23, pum 29 chan nedoh jong um ahin. Hiche pi chu he kati, kitosot ji, kitodop ji them te, kidop ji them te hilou hen. International level ahilouleh national level chan beh ahin. Hitabanga spicy Kuki King Chilli nedoh ho chu adop pan them leu hen na. National chan beh a idop doh diu katahsan in. Milong ho isopiu, Milong kiti le isopiu Naga lang ho khu Hornbill Festival teng le King Chilli, amahon Naga King Chilli itiuvin, eihon Kuki King Chilli itiuvin, amahon thinglhang mi, eihon thinglhang mi, malcha lei bol cheh kihi jeh a chu, eihon ipao pao a ikisei thei chu ahin na. Ipi jong le tua Milong ho ana cheh deu jeh uva khu Google search ho iga khol le Naga King Chilli ti la um chet chet jeng tan, Kuki King Chilli ti la um jep nai pon na. Jong le eiho chun amaho sanga hi ina phu masat doh maithei sat malcha kiti hi amu hi na. Ipi jong le kipa um mama jengin kaginchat sangin anasa mong mong uve. Nasa mong mong sei ding umlou. Nasat dan dan chu nasa mong mong a te api ding bei jeng. Three, two, one, pan tau iti le. Second 3 hung nailou a, abah achai um ahi chu. Oh my God. Kati mul tho jeng. Organizing committee hon kakihou uvin hiti chun. Keiho lunggel a chu fastest kive lou ding, ane tam pen pen na. Agang pen pen kive lou ding, ane tam pen pen kive ding ahi tia hi kasei u ahin. Ahivanga chu participant ho chu kino dan dan chu kajou kasei lou. Second 10 kah a pum kon ne chai um ahi tuninga chu. Ahile kalung kham ta chu camera jong hi thum kaman u ahi a, khat wide, khat close, khat medium. Camera jeng jong hi amaho reaction, aneh pet ho, ati ho chu kikap man diam tia kakigon u ahin na. Chong chu kikap man talou hi. Anasa tan, anasa mong mong hi tuninga malcha kine tetna hung jao ho chu. Ahinla vangset umtah in, kana boi man deh chet uvin. Kati jat dan dan chu second round hung che ding kona chu katen, adip peh a kihe loi. Isei le chu melse ding ahin na, apet tah chu. Ahansan dan dan u chu. Tao mi khat pum nga ne lam, khat pan next round a pan pum sagi pum get, khat pan pum 10, khat pan 12. Tah chu hung khang hut hut jeng kei chun, kangap cha tapoi. Ken nga tange ahin ti diu em kati le chu chu hitalou ahin. Ti sei daham, aselang, nagel ho chu, nagel nop mo deu hin, malcha kine tet chu, a meaning ipi ham, meaningless hi jong nati mai thei, ahi nai hijongle. Keiho chun, khantopi ding lom lom, mun ding jong um deh lou ahin, hijongle leiset, vannoi leiset na go kicha tiang, ihansan nau khat malcha neh lang pang ahi na. Namdang hon ahin mu kha uva, ahin kipapi kha diu ham tia chu. Lunggel thuh tah nei jong kahi deh pouvin kahin mo bol jeng ule hiti chun mi 40, 50 lang group ahin join uvin hiti chun, pum nga ne jou lou aumin pum sagi a kitang dan ang aum uvin. Anem pen a chu pum nga ne jou thotho ahi, hatmo pen ho jong chun. Mai mai lou ahi, tepi ding bei hel jeng ahi tuni chu. Hitia chu kei umna mun, Tongpu Veng Phailin a Chengkon pang toh kikah lai tah a kabol u ahin. Kaga seinom pen chu. Kaginchat lou pen pa uvin first ahin la in na. First round a hi three, two, one, go kati lou. Oh my God, pum thum le li tah ba. Hati man lou a. Nachai um jeng a chu. Pum ko ko kakoi ba ham. A plate uva pum ko ko kakoi uva hitia hi. Three, two, one akiti le nachai jeng um ahi ta chu. Ahile camera tah kihei man talou na midang dang. Mi 25 lang hung kitep chu mai mai talou chu. Nasa mong mong hi, nasa mong mong kati mol thou jeng. Ahile chu jou a chu pung minute 30 vel kakichol uva. Ani jou hung um phat na chu khatvei chu break kalah sah uva. Hichea chu pum ko ne chai chai ho chu second round a jao ding ahi na. Kei chun minute 1 beh sao, chompen a lau ante kati le. Hitalou, 30 second masang a hin bah chai kamu hita chu participant ho chun. Nasat dan dan chu isei la map te ahin. Ahile second round a chu pum ko ne chai ho chu. Akitet kit uvin, ahung kitet kit ule, hichea chun mi ni mi thum ham chu ahung kisurrender uvin, hiti chun ahung kihouto kit uvin, lottery nadoh diu tam kati le anom pouvin, alunglet thei dan dan chun a Kuki chapa ho chu. Mi khat pa L Dongel kiti pa isopi pau hin ahin ne masa pen in, ama hin pum 14 ahin ne kit tan ahi. Hiche pum ko ne jou a chu pum 14 ahin ne le kiti jata mi jouse chu. Ama hi ala dit ahitai ta na kigel lai ta chu. Pu Kamboi Changsan kiti pa hin. Isah lou ta chu ahin ne kit le 16 ha 17 ham ahin ne kit. L Dongel bana chu. La Pu Kamboi chu nasa val ta, tepi ding um talou. Hiche jou a isopi ho. Momon jou in ahin ne kit. Three, two, one hung kit. Ama vang Momon jou vang ahung viral tan na Facebook a jong. Kon ahin sodoh man ham akihepon. Kana taona pen chu hiche king chili bol pe, kabol ding kon uva video koima kakapsah lou hin na, ne na ho uva. Hiche producer pan hin kap lut ding jeh a chu. Ngailutna nei tah a chu. Ken nang koima nei kapdoh peh hih uvin nang hiche channel khat le la i upload diu. Vannoi in Kukite ihansan nau malcha lang pang a. Ichan a athah ineh thei bam ilungchang u toh kitoh am tia. Min ihet thei diu deina jal a chu. Producer pa channel a upload ding katiu le hitalou, hitalou. Ana kikap sau sau jeng u. Tua YouTube ho ka check nai pon hijongle. Sopi pau Momon a chu. A malcha abah thon khat hung um in na. Ama chu vangsetpi in malcha gu jeh a chun ahung boise tan. Anopmo lheh jeng in kei jong ka lhagao van a kaltou man deh chet in. Ipi jeh ham iti le ama hin, pum ko ana neh jou a chu, pum 12 chu. Timing um banga minute 3 phat kipe chu. Minute 3 a chu pum ni neh jou jongle, apha hi jeng na, min pum khat neh le ama chu ala ding hi jeng. Ahile amasanga mi ni pum 16 ne, pum 14 ne um jeh a chu ama jong chu kihambol a chu hinan tin tah chapa hin jal a chu Momon Phiamphu jou na. Ahin bah jeng ahile, hin jou talou ama chu lungset um dan dan chu. Hansan dan dan chu na chil cha, fa chiang mitlhi pot cheng. Ahile ama chu ka jong doh uvin, tichun damdoi ipi ipi ham ho ka pe uvin first aid ho. Ka lung akham mama jeng in pung kah ni lam tichun ka break kit uvin, kho hung jing ding phat in ama noiya mi thum umna lai ho chu ahung kitet kit uvin. Gollhang Mangku Khongsai kiti pa hin ahin bol kit na hile ama chu boi nga jeng tan hilou le. Amani hi first peng taute, kitetsah taute, surrender kibol tauvin, anung gu na lel deu hi kati vanga chu nop thei talou, min anop chat jeh a chu na. Atamjo chun bol that ta, bol that ta hin ti phat nauva chu. I sopi pau Mangku chun ahin bol kit in ahile. Asan a kho hin neh jeng lhum jun jun a kho Mangku chun. Nasa mama jeng pum 17 ham neh doh kit ta chu. Nasa mong mong kati jeh a mong mong kei, ale abana pa hin. Marco Haokip kiti pa hi, Thingkangphai langa um ahin, aloipa Haopu Vaiphei in ahin pui ahin na. Ama chu kavet le Japanese ho bang hi ngou thit thet in tin. Ipi pum khat ang nadoh le kilom kasah lou chu. Nangah jeng ding tam, surrender nabol ding tam bro kati, anom pon. Aloi hong anom pon na. Ahin nehsah tauvin, a plate na pum 20 akoi le. Pum 10 le pum 9 ahin nedoh tan. Oh my God, vet ngam hitalou. Mitlhi va chut chut na kho ahin nedem kati, amitlhi jong pot kit lou chu ama chu kidan dan chu tah chapa Marco chu. Dup chin chan ning henglip lang malcha tha tha jeng. Ahin mu deu hin na Sir Seiboi channel a. Anehna ho chu. Ahin neh le ngip lah lah ahin lha jeng, chi jeng jong me talou. Ha jong hin ti talou. He, pum ni changa ahin neh jeng. Kidang mong mong a, ahansan tan tabang a sa malcha kineh chu kahet kha lou hi. Hiche hi, eiho hi namlen te mi haosa te hilou hin. Kahepoi Nagaland, kahepoi, Delhi, Mumbai, kahepoi na. I sot diu world record chan gei i break sah mai thei. Ahin neh le Marco chun pum 10 le pum 9 ahin ne jou tan. Ale ama chun ahin la tan na. 19 plus 9. Pum, first round a pum 9 na neh jeh a chu. A second round a chu pum 10 le pum 9 ahin neh a chu. 99% a up hi chu. Grow. Hiti chun kong kimangcha uvin. Pa Marco na gollhang khangdong cha ham kati lou upa na hitan ama hi. Ama chu 10,000 kana pe tauvin. He. Ana sa mong mong uvin, a result chu ahung so teng le vang chu ha sel na share pe diu vannoiya Kuki tiang malcha neh langa milong ho sanga first class kahi ve ti vetsahna chu hung kibol a ina gel diu hi. Oh, the first Kuki King Chili Eating Challenge a hi. Mi 30 le mi 25 ana kiten in, hiti chun mi 13 in pachanna ana kila e. Kakipah hichan chu tante result kahin phon da tun la adu da gam le nam thu a kahin phon lou de he. A video hi Oipu Mek Seiboi official a hung ki upload de he. Oh, kakipah e sopite ho. Chan chu ta ho.